Chwng joto saimano MP Biplab Kumar Deb laithanai salo Karnatakni tei khoroksa bwrwi kwtal bai kaijakmani. A bagwi laithangjak 24 June salmari borokni reception Pulota ro kwbangma political leader rok thangwi enjoy khaimani bo nukjakha. And social media o belai kheno viral wngkha MP Biplab Kumar Deb bwrwi kwtal bai kaijakmani. Phiyaba tabuk kokle amo se Tripura ni MP Biplab Kumar Deb hinkai bwrwi kwtal bai logi baksa warik warik kheno gurugwi berai tongkha eba tongthok chathok kheno tongkha. Ayang puilani bihik Niti Deb hinkai salbrum dukhu nangjagwi kapjak eba sad post khlaimang se jora lairi tongmani nukjakha. Ao norok kubui no khwnakha MP Biplab Kumar Deb hinkai bwrwi kwtal bai nukhung khawi tongthok chathok khe wngjak. Ayang puilani bihik Niti Deb hinkai dukhu nangwi hopung sapung kapjak eba sad post khlaino jora lairi tongma nukjakha. Tangwi hinba nijini hamjakma chwla bwsaino bui bai kaijakma nugwi sabole siring chup khe tongmanai eba sabole risi tiya tongmanai ba. Puilani bihik Niti Deb bo bui hai kheno bwswk imang kotor nukmani tongna. Bihik bwsai logi baksa thiyaswk tongwi borokni bwsa khoroknwi no bo kaham khe twlangna rok hwnwi bwswk se imang nukjak tongna. Phiyaba bihik Niti Deb ni o imang rok le joto imang hai kheno swrapsa baino kochogwi kwmai thangbaikha. Niti Deb ni bwsai Biplab Kumar Deb tabuk Karnatak ni bwrwi kwtal bai kaijakma yagulo Niti Deb salbrumno bini Facebook o kaisa kaisa khe post khlai khani kok sai tongmani nukjakha. Tei Niti Deb bini Facebook o je post khai tongmani a kokrok wngkha, khoroksa bwrwini jotoni se phan kotor wngkha siring chup khe tongnani. Niti Deb ama hai khe post khlai sakha, mane tabuk social media o borokni bagwi kwbangma borok jatre jat khe kok salai tongo. Amoni bagwino Niti Deb post khai sakha, kunu jora siring chup khe tongwibo nijino control khaina nango hwnwi. Amoni ulo Niti Deb post khai sajaokha, waisa wuisu chwng kotor decision nana nango. Amo bwkhao belai kosto rwo, haiphano santi bo mano hwnwi post khai sama nukjakha. Mane Niti Deb bini life o onek kosto khai move on khlaina bagwino kotor decision ma nakha, o decision nama jora dukhu bo nangkha tei santi bo mano hwnwi sakha. Amoni ulono Niti Deb tei kaisa post khai samani nukjaokha, baksa photo amo suto mangpili eba naijaknai simiya. O photo no nugwi agini laijak jorani tongthok chathok kokrok muitu mano bwkhano phan mansa rwo eba bwkhano phan man rwo hwnwi sakha. A bagwi baksa photo no crop hai khe ba delete khaina phano khaitokya. Baksa manwi no delete khai rwma bai simi chini laijak jorani tonglai phaimani a kokrok kunu dino pogwi thangya. Niti Deb ama hai kheno tabuk kwbangma Facebook post khai tongo, mane bini ex husband no twi no kok sai tongo, buini photo no naiwi kunu dino crop eba khe delete khaina phano khlai manya, tei delete khai rwma bai simi laijak jorani chini kokno phatsa khe pogwi manglak hwnwi no sai tongkha MP Biplab Kumar Deb ni puilani bihik Niti Deb. Abono karwi bo Niti Deb tini tei kaisa bwkha dukhu nangjagwi post khlai sakha, ang kunu dino kosto manya. Baksa borok ano bar bar chala kok sawi onek no ani bisasno swbaikha. Ani kosto suto kaisa no tini ni simi ang tei kebono phatsa bisas khai man glak kha. Koyekjon borok tongmung haimani bagwi ani bwkhani je bisas tongma rok jotono kwmai thangbaikha. Mane Niti Deb aro direct no kok khitarwi sakha, bini ex husband bono agi kwbangma kok sai imang phunugwi no kaijak kha. Kaijakmani ulo tabuk lama kwcharo khibi kwlangkha. A bagwino Niti Deb tabuk ekdom dukhu nangjagwi sakha, baksa borok ano bar bar chala kok sai onekno bwkha swbaikha. Amoni bagwino ang tabuk langka borok kebono phatsa khe bisas khai manglak kha hwnwi no Niti Deb post khai samani nukha. Niti Deb ni ama hai kwbangma je post khai samano nugwi bwkha bai uansuk thangkhe Niti Deb no bo khairokjago chwng khe. O boyes o tongthok chathok khe bwkhani borok hai ba logi baksa bihik bwsai khe tongna jora se bwsai bai se sak nangya khe kagwi kwlangjago hinkhe bobo onek bwkha bisingo dukhu kosto no nangkhwna. Haiphano borok kotor eba luku bai sinijakni bagwi bini kaisa respect no naisigwi no bo bini bwkhani kok kebono khulugwi satokliya, sana muchungbo saliya, bwkhani kok bwkhao no chobwi ma tongjakha Niti Deb. Amo hai kwbangma chini borok bo haino tongwi tongo. Jesa wngwi bo bwkhani kok kebono phatsa khulugwi sarakya. Tei sana hwnwi borok naibo sajaknai borok se kwrwi. Tabuk Niti Deb amtwino tongkha, bwkhao onekno bini kosto tongo, bwkhao belai dukhu wng tongo. Sabole bwkhani kok, bwkhani je gana tongnai borokno dol wngtho, hamjak borok wngtho, nokni borok wngtho, amo haino share khaina muchung tongnai ba. Joto borokno share khaina muchung. Tei phano chini logi o kaisa bisas khaimani borok hai khe ba share khaijaknai borok se kwrwi khe ba. Aboni bagwino chwng baksa borok kebono kebo kunu salaiya, haino sak saichung chwng bwkhao chobwi ma tonglaijago. Tei kebo khe ba bwkhao chop sini chobwi belai kheno kosto wngsukha hinkhe last paithago sak saichung thwimani bo nukjago. Amo je self control khaimani bisingtwi ta. Niti Deb tabuk Facebook o amswk khe bwkha dukhu nangjagwi je kaisa kaisa khe bini khani kok samarok nugwi chwng le uansuk thangkhe amono sana muchungo Niti Deb saichung tongma jora bwswk se dukhu nangwi bwswk kabwi tongjana. Nijini bwsaino bui bai atwi khe kaijak tongma nugwi sabole bwkha kosto dukhu nangya tongnai ba. Haino sikla jora, cherai jorani hamjakma borokno gana kwrwi hai khe ba bui bai phone twi kok sama nukma se bwswk khe thamchikha, bwswk khe joli. Hinkhe bole hamjagwi nukhung khaui bwsa khorwi mankha, bwsa khorwi manma olo tabuk tongthok chathok kheno tongna jora se o bwsale bono ekdom nangphlaisa khe sak nangya khe khibi kwlangma khe ba bini bwkhao to teibo dukhu nang tongkhana bwle uansuk thangkha khe hai diba. So chini dara Baitol tei mwnaisong norokbo Niti Deb no khairokjagwi tongkha eba bini kosto feelings no buji mankha khe ba o video no share khaina ta pokdi tei norokbo janija bwkhani borok eba hamjakma chajakma borokno o video share khaiwi o kok sadi ta. Naidi khoroknwi logi baksa thepajak tongwi thana hwnwi kaijak laikha nukhung khakha bwsa bwtwi mankha. Lama kwcharo se ama haikhe yakarwi khibi kwlangjago. Nwngbo ano buini nuktwi khwnatwi kunu dino lama kwcharo ama haikhe khibiwi ta kwlangdi. Nwng yakarwi khibi kwlangkhe ang belai no bwkha kosto dukhu manai. Ani le bwkhani kok sajakna bagwi kebo kwrwi. Nwng ama haikhe nini bwkhani borokno o kok sawi video share khaidi, bobo nono amsano hamjakha hinkhe nini kosto, nini feelings no bujiwano. Jodi a borok nini kosto, nini feelings no bujiya hinkhe nwng tabukbo jora tongkhu je kaham hamya uansugwi yapri senani. Ok, phaidi khe chwng o video ni paithago chwng norokno tei kisa update bo riwi rinai. Tabuk social media o mar kheno omo viral wng tongkha, a bagwi chwng norokno kwtal update je choli tongmani amo bo haino sai rwano. Tini kaisa incident nukmani Gondasorani update. Nogo bihik bwsai kok kisa banglaima bai nokni bwsai jolijagwi bihikno buna riphrik phuru o bihik bwsaino kirijagwi kharwi thangkha. A bagwi bwsai ekdom jolijagwi thamchi tungma bai nok ganani bolchili kotorma khosaui borokni bwsa kwlwi khoroknwino se bolchili bai thupsa khe thup busini buwi bwtharwi khibikha, belai kheno uanamasingcha. Ao, chini dara Baitol tei mwnaisong norok kubuino khwnakha, bihik bwsai nogo kok kisa bangwi walai thani se bwsai bini bihikno ma buya hwnwi eba riphrigwi ma rwya hwnwi se nok ganani bolchili kotorma khosaui ekdom thamchi tungjakmani bai borokni bwsa kwlwi khoroknwino bolchili bai bokhorogo mangsa thupsa khe thup rwui bwtharwi khibikha. Khoroksa khe chwla tei khoroksa khe bwrwi. Amono karwi tei khoroksa chwla bwsa tongo, amo hinkhe bini amani logi logi kharwi yogwi thangkha. Mane wngkha borokni bwsa khoroktham tongo, bwrwi khoroksa chwla khoroknwi. Aroni bisingo khoroknwi thwikha tini iko je bupha bai bolchili bokhorok thupjak thuprwi bwthar khibijak kha ta. Belaino uanamasingcha kirimasingcha amo hai kokrok. Bomtwi bupha wngma kwlaikha jani. Nijini bwsano bui bwthar manai jat, tabukni jora belai kirimasingcha. Nijini bwsano chori se yakarliya, nijini bwsano chori se bui togwi bwthar mansio. Norok jodi o cherai khoroknwini mang kwthwino kaham khe photo naina muchungkha khe chini WhatsApp channel hai khe bo Telegram channel o habwi naidi, chwng joto rinai norok ah jaga nugwi manai. Tabuk norok baksa luku uansugwi tongmano omorok sabo tamo jat hwnwi. Amo khe chini Reang bosongni takhuk hai khe ba bukhuk jono khopjago o incident wngmani. Je bwtharnai rok tabuk hwnkhe to police case romjakha, mane khe police romwi twlangjak kha. Omo hai incident no nugwi chwng paithak phaisingwi omono sana muchungo, hamjago kaijaklaio nukhung khao hwma bo haino langa jeno khama bo wngya. Jani ja life partner hai khe ba logi song kaham da hamya da borok bomtwi amono khel khai hamjaklaiwi eba nalaikhe belai kheno hamnai. Tini o incident no nugwi chwng belai no kirikha eba nukhung khaui thana phano belai kheno uanakha buini kokno uansuk thangkha hinkhe. Bihik bwsai logi baksa tongwi porishrom khaima bisingtwino bwsano swnamkha, bwsa khoroktham bo wngkha. Bwsa khoroktham wngma ulo se bihik bwsai nogo kok kisasa bangwi bwsai jolijakha. Bwsai jolijak bihikno buna riphrigwi kha ba a bihik bo ma kharwi bwlwi banchina bagwi eba bujakya wngna bagwino kiri bwlwi joto borokno. Ama hai jora se je bwsai hinjaknai hinkhe ekdom thamchi tungjagwi nok ganani bolchili kotorma bai nijini bwsa duijonano wak bwthar tei thupsa khe thuprwi bwthar khibikha. Omo hai life partner keboni kwpalo ta kwlai thung chwng omono sana muchung. A bagwi je chini video naitong dara Baitol tei mwnaisong chwrai wngthung, okra wngthung, sikla wngthung, omono sana muchungo. Jesa borok bai bwkhani borok hwnwi chongwi nana swkang nijini borok kaham da hamya o borok bomtwi amono bahaino khel khaiwi kwnwi logi baksa yapri salai khe ba nukhung khakha khe belai kheno hamnai. Haino swrapsa tongthok chathokno uansugwi phatsa hamjakgo thangkha hai wngkha hwnma bai simi wnglai glak. Borok kaham da hamya amo chwng cherwi bo naithai uansuk.